KATSSA Hamphang Asong pen pherangke amei kephapon nangkok ma mate pherangke amei kephapon aputhak lo. Lasi Karbi Anglong ajor ingklui pen nelitum chisongbong vangbomlo, je forest a-department ahin anat. Lasi aron kechoklim pen le Karbi Anglong a-forest a-department atum keklem kedam kalidet pu aputhak. Ningkan hini kethom bak lo nelitum Guwahati Directorate Geology Mining along an tame complain mate lamhoi pililo. Laso ateng pen Karbi Anglong Council aphan lapen DC lapen Dima Hasao lapen West Karbi Anglong SP atum aphan an tame mining a-department pen alu nanglut tangka dolo je illegal mining aputhak je forest along. Lasonsi pini an tame nelitum KATSSA Hamphang Asong pen Karbi Solangdo arat atum aphan nanglitum pherangke ahin pen kepachetak ponji aphan nelitum ning kehang mate nanglitum aphan kephalam thir lahelo. Lasi ladak Karbi Anglong along aron ri pen keklem ilitum council pen forest ahin dak ahormu ilitum ador keso keso ahormu non kephurji keponji aputhak tame rat along peklanglo. Lasi pini nelitum sonni mate sonthom ladak kelang nangjivek lapen council, Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member, CEM akehai alangli kelang ponpe me nangji akenangsot alam nelitum ahin pen choningri dun kangtung alam thil helo. Pi apot ma putangte forest department along ajor dinglo lapen rat atum ta theklonglo je aron ri pen keklem lipik ang ang lipik tanglo. Lasi number isi lake aron ri pen kephur, illegal mining. Ladak a-subject dolo, number isi koila. Lapen non arlong kelok abang alanglitum legalize lo pulo. So legalize tame longko ano alangtum legalize ta. Lapen angko sangti arlong thengpi heihui akeklem kedam alanglitum aron ateng langlo ma, tarliplo ma pu alam abangsi nelitum ningje pon ingtung. Lapen labangso a-forest along pini la number isi lo, number hini along nelitum kipu angtung ke forest department ason thakthak la arlong sangti amen pen koila arlong kelok pen danglok thengpi thengphrang kepavirdet pen danglok ako hini angdeng along abangke sakuri nangpipo pu pen ajok illegal appointment. Bang pharo pharo illegal appointment alo klanglo. Lasi nelitum chiklo jonjoni non nanglitum aphan ason thakthak pherangke amei along phalo lapen itum evidence tame pilo. Je aron ri pen illegal appointment klanglo, labangso illegal appointment chot ta kali. Je forest department pen, job amen pen, sakuri amen pen, kedukdet arat atum aphan arideng pen, lakh isi sose, lakh ni, lakh thom pen, anuttin aphan sakuri amen pen poisa enlo. Laso abangphu aphan ritarlip nangji pura nelitum officially written complaint ta pilo. Laso ateng pen non council along lo pile si alangtum chingvai bomlo pulo. Si laso kachingvai ko-anlo alanglitum kachingvaipo. Lasi labangso aputhak, sonni aputhak nelitum pini rat aphan kethanji mate council atum aphan lapen forest department atum aphan sodak pen aron pen kachiklem ponji aphan nelitum kaningje dun kangtung lapen nelitum kadabi dun kangtung abangke. Lapu helo lasi number isi along lang nang illegal mining aputhak. Lasi nelitum 2018-19 pen akachisong pedolo. Lasi laso ateng pen nelitum written complaint PC hak Guwahati an tame damlo, ajir dingklui pen kachisongji aron re illegal activities lapen illegal mining adim anke close nangji ba ington nangji. Klemnon, aron ateng pen klemnon. Athe ilitum Karbi Anglong Council atum ahokpet a-revenue mate amidu long nangji pusi nelitum ta kipu. Lake nelitum KATSSA hamphang asong atum ali kecho-enji aphan ta kali, nelitum anong keme longji mene pu aphan nelitum keklem kedam pon kali. Athe nelitum kejong nang abangke Forest Department ke monthi dam peme lote rat atum, Karbi Anglong arat atum ladak kelang un peme nangji ke khei, itum akhei lapen Karbi longri, methang adim, methang havar cheraikom nangji pulote Forest Department lapen Revenue Department ke related. Kopi pusi non ihin ihin Karbi Anglong along bang aso atum longle nangkepet varet long. Lake number isi langdam nang border along. Pini nelitum jongdamdetpo Nagaland a-border along. Koson pensi nangkechokche, koson pensi lapu-an kevang longpo. Lake forest atum kachelangdun kepangkre ajoksi pini ilitum border along pen kilometer 3, 4, 5, 6 an bang nangkeparlu nangkedo longpo adim abangke. Kecheng lahelo thengpi kanghu. Kecheng ke thengpi kanghu, jongsi forest atum thengpi erong kapekaun longle jat asonte lahai akaprek neighboring a-country, sorry, neighboring state lapen district atum la tebok terai ilitum border along a-district lapen state atum lapuson hemrit nangchikimji avarsai masi avedetji. Non ilitum Nagaland along, Nagaland border along lamot Khatkhati anat lapen dak la Haryana along. Lapen lapu ilitum Klurdung anat lapen non West Karbi Anglong along. Athe West Karbi Anglong along tame non ke bhari ilitum kanohok ji thetanglo. Jongsi lapuson abang ke kecheng ke forest lapen revenue a-department atum abepar klemkledetsi longri raikom nangji. La hini abang ke isivet a-department kali, bonta latum ke damchom nangji a-department. Jongsi thengpi thengphrang si kevir lote monit atum abang ke hala kaprek itum atebok terek atum abang ke daksi ale cho-ensi pini ilitum alongle alongsi latum hemri nangkim varalo. Kiplungji aphan ta CM akehai alangli jakong chepherangsi plunglo. Ta kiplung ko-an kiplung atharlon abang ke. La puthot laso atharlon isi kiplung adim abang ke tharlon hini abangsi alanglitum abang ke nanglut thorong vang thoronglo. Lasi non dak nelitum pene Langkaijan along ta lason ta thanglo. Kecheng ke dak tame thengpi thengphrang erong ta virve ahut ke latum ichet ta alangtum hem nangchikimji aphan longle nangbarune. Bonta kecheng abang ke forest atum ta lang pememedet pen ajok, thengpi abepar keklemdun pen ajok, bangso thengpi kerot pen keparuhup pen ajok, pamukuli-et pen, pangthaidang pen ajoksi hala ilitum arei nangkedo border atum abang ke dak hemri nangchikimlo. Asap o ahem nangkimchok pen, mendu nangkimchok pen, pine hipi erong nang-echok pensi latum ke longle nangbarlo. Pulote matlo responsible? Responsible abang ke forest atum akenangsot, alanglitum chestari peme nangji akenangsot. Lasi anchot kalilang non abang ke la khei Banduri an along tame forest lapen revenue a-department ke alangtum chelang peme nangji. Hala dak abang ke habit adim pine pupo, aphi abang ke forest pen NOC pipo, dak ke forest purire pupo, hala revenue atum abang ke patta pidet. Lahelo ilitum Karbi Anglong along situation kejut-un-edet abang ke. Ante non abang ke matha nangsinang illegal mining aputhak. Nang legalize atum aphan abang nelitum pudunde, je govt along alanglitum midu enbomlo. Aron ateng pensi alangtum kephur nangji arlong asangti akoila kadokave pima Karbi Anglong along kelong nangji ser ahormu an dak do. Lasi non ilitum monthi dame dak ke phere meme mate ilitum kechiraikom vek nangji abang ke lapuson helo. Nelitum ta kachini dak kali bonta pinan kachini pen lake ilitum mo department atum alangtum research pachikuri nang doma doma bonta nelitum akarjulong ba nelitum kachinidun lethot abang ke ilitum Karbi Anglong ta uranium kelong adim do. Pulotangte pirthe adang along anong kethenei ba ador kesunei kaphere memenei ba ador kedonei ahormu lo. Pulotangte ilitum council atum lahai aputhak konane pen kevang amonit atum pine asong achukama lason keklemji, abeha bepar keklemji pu alanglitum kadokave monthi pemesi hukum thunei. Non abang ke ilitum along chelangdam nang langroi langjeng, habit haram, ilitum forest nangkom tanglo. Karbi Anglong along lasonsi langroi langjeng ta non ke nangchikomtanglo.